Өздеріңіздің сүйікті ұлдарыңыз Максат ұлдарыңызға бір қошемет көрсетіп, талаптары таудай, бақтары барлақтай, ұлықта ұлдары, қылықта қыздары бір ардақтағай. Ассалаумағалейкум, той құтты болсын! Қарағайдың әйелдері атайын, маралын қанышы. Биле, биле, биле деді. Күнді білмеймін, шашын тура фарқатаған сияқты келді. Сен управлением кістелет, но Россия не позволяет. Она мой классный шығармай, тупандар шығарады сразу. Бүйтіп не қайт етпеймін бүгін тұрмыстағы. Сізден басқа ешкімнің кредит жоқ екен ғой. Осы кісінің қызығы. 49 адам деп жазып. Неге өзіңіздікі нағашы шаңырасыз?